Second Saturday, Sunday, Diwali, Ningol Chakoba, Suti Mathang Numit Mangani Leshin Kre. Hiyange ki nini panba Ningol Singna Khora Nangai Serak Panumit ni Ningol Chakoba. Pramodini Sumai Thongna Momon Minok Amagaloinana, Queen Unarudraba, Mopanupa Razes Po Unarani Kanjana, Sakoba Satnaba, Kiragaloshin J. Roshin Malueraga, Mangolom Thorai. Pramodini Nanghore Matagomna. Hai bungo sauba, nang buloy dribro. Ima butilaro la one, tingin ni nang bo. Satawlay residaba, yam tingay gamdrabo ima. Ngay gamdabay wangak nati, satawlay redinya, karangan satpana patro. Tilagalaw. Paikomana mamabu puraga, luyumboy tam na tilay. Gari do get manung dadi 1000 dre. Tongal dagi potjay pusalaga, manung da chang minaragle. Luyumbana. Is ako'y ni Joby sidi, ngasidi am tiikya thara laiko. Pramodini na. Kaya tardi kayo no, chahi amagi among tanglak pa ningo sakaw badaba. Loyong bagi maparazeso, machebulang na rin. Ako'y je sidi, padi pazabaza ni. Ay dinahan kay bu, tihay na layro ba nina. Pramodini na. Taning deko, ay buti kay na. Machin malaw anida ngang masado mangay re. Paikong mana. Ma'am tuan, ando day sung chalagi. Horen ngat na lawba laki. Adoy ko imado yam pizara kanuko. Horen maning chin bada chok thara dine ay seba tau bagangam kiriba tabak yam chilleba. Rajesh na. Salo. Lawba budri lak trasu yaida nang mamto na dum tinbirake. Paikom bana. Hoy ay susom da koi chi chakaw ni dana lang horiba mta yaw salukige. Loyong bana. Iba ay sumoy hanubi mayam singsigi ansang thombirammaga adom noy la adaw ni. La kira la khot kira nang thok to roi chatle si aira maga pai khom chat kre numitugi Ningol Chakoba saraswai da tawse haina langnari sagai gi amata yaw sabe Ningol ni henja saras ki di hek pokmina ba machini adobo pai khom babusu saras tagi ta dana asing mamapani khanna luna tawse pai khom bana saras iche lak tribo da cho lambi da leirin hai kamcha di ima thin ma chat ki bane la ibani sunya chakom jangase buzari di ibani ni oiramni da cho sak puding asai loirabani insang thong do ngai re thabak se phane am loiri ne ayamba saruk ta ngai re ba loidri se ani do punna no mine sanjesu halaktuna makoi hum ya aya lang laga thongba thakpa loisile adoge henja bu lak pa ngai mine nga ki tungda henja su macha nu pi thoibi ga loinana gate ta gi changlak pa obada mawpa ani do chen thorei Sarasna. Che, posay singdo ay pabirage. Paikom bana. Kaya gino che, saan thelay sibo, krangan na laki di haydi. Henjana. Ho ay di nga sa ay naluwira ba ni Roysen ba, masigi kaktrusin na ni ngay taw layri ba. Paikom bana. Thoibi kaya gino na ngay taw ride. Thoibi na. Ma'am chohoy maya pumangda ay natina lakpa to ikayin ba. Sarasna. Masigi hay nung taring sidi. Maya sob ti yaw na. Thoibi machin kumaga. Ma'am to nang nuside. Mayam da pulap hek tawawa nok mine. Ngasidi imong do marang tong na re. Henja na namdana mawpa ani dusu kuday amaga muzaprit angoba mawgam lilhalle. Phazare horen ichen na ne boram ay ampiram doini. Paikom ba di mingsil mawang da hapit inglui. Thai na nong may hen thoibi na pukri da intakiba numita. Tawkiba pibam da amuk kak ning sing laklaga matum ta nok thok lui. Paikom bana hauna no kibaduda ka da leram liba makhoi do mangon da loina yinglei henjana kaidoria soba sarasna kaino da so luhong bagi numidang mal iraba taning de ko wathi warem henjana luhong bagi numidang manaba chanda da maga thinsiro sarasna hong drasu mala di yarba natro thoibina mamto luhong na ba nupi de kada Sarasna, nupi di laite. Ado di kamay luhong diba, ma'am chogo ay napun na luhong dira. Paikom bana. Het, masi iyaw di iyaw eh. Che, siya nga sa karafazan siya na zo. Natra di class 10 yaw zare ko. Mama, class 10 yaw rin hay di kay hay no. Henjana. Ho, fail oy ni hay ba, ado na ne yam hay pa sano ba. Fail oy ni hay ba nate ay sukhang jaba do. Sarasna. Balo hey. Henjana. Yare nang maso chak sana ba tawar sila ting krani.
ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯄꯔꯦꯡ ꯐꯝꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ ꯁꯟꯖꯤꯠꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯉꯥꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯅꯦ ꯆꯥꯛꯀꯧꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯉꯥꯡꯍꯧꯗꯦꯗ ꯃꯥꯃꯣ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯕꯅꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯇꯦꯛ ꯌꯥꯍꯧ ꯕꯤꯅꯥꯕꯣꯟ ꯌꯥꯃꯥꯡ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯀꯥ ꯅꯥꯎꯆꯥ ꯑꯩ ꯕꯤꯟꯗꯥꯃꯣꯗ ꯆꯠꯇꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯍꯨꯝꯕꯗ ꯅꯣꯛꯏ ꯍꯦꯟꯖꯥꯅ ꯅꯣꯏ ꯃꯁꯨꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯦꯟꯗꯥꯅ ꯆꯥꯎꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯂꯛꯅꯕꯤꯔꯅꯨꯅꯦ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯛꯅꯕꯅꯤꯗ ꯁꯟꯖꯤꯠꯅ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯋꯥꯒꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯔꯝꯃꯦꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯗꯈꯤꯅꯥꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯦꯀꯞ ꯄꯤꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯁꯔꯁꯅ ꯑꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯀꯦꯗꯣꯏꯅꯦ ꯐꯖꯅꯕ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯨ ꯐꯥꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯃꯦꯀꯞ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯗꯤꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯃꯥꯏꯒꯗꯣ ꯂꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯒ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯝꯆꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯐꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯦꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯁꯔꯁꯅ ꯃꯆꯦꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯉꯥꯡꯅꯒꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯗꯥꯡꯒ ꯆꯣꯛꯊꯔꯦꯕꯣ ꯍꯦꯟꯖꯥꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯁꯦ ꯁꯨꯛꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯇꯕꯅꯤ ꯀꯔꯥꯏ ꯀꯔꯥꯏꯗꯩ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯟꯖꯤꯠꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯃꯦꯀꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯤꯡ ꯀꯂꯔꯒꯤ ꯂꯤꯞꯁꯇꯤꯛꯇꯣ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤꯀꯣ ꯍꯦꯟꯖꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅꯅꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯣꯛꯈꯤꯗꯅ ꯂꯥꯡꯉꯤꯕꯁꯦ ꯐꯪꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗꯧꯕꯅꯤ ꯁꯔꯁꯅ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯒꯁꯦ ꯁꯧ ꯊꯣꯡꯕꯅꯤ ꯆꯥꯗꯣꯏꯁꯦ ꯁꯟꯖꯤꯠꯅ ꯏꯁꯥ ꯁꯥ ꯅꯣꯏ ꯆꯥꯍꯧꯒꯣꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯟꯖꯤꯠ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯝꯆꯥ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯎꯅꯦ ꯃꯝꯇꯣꯟ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯕꯗꯣ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯃꯥꯝꯆꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯍꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯑꯩꯒ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯣꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯧꯗꯦꯝꯅꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ ꯍꯦꯟꯖꯥꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯗꯤꯅꯦ ꯅꯕꯨꯛ ꯊꯜꯂꯔꯣꯏ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯣ ꯃꯤꯅ ꯍꯪꯉꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝ ꯈꯨꯝꯕꯤꯗꯦ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯝꯖꯔꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯣꯛꯑꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯟꯖꯥꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯇꯨꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯆꯦ ꯀꯩꯀꯩ ꯍꯥꯄꯛꯈꯣꯒꯦ ꯀꯩꯀꯩ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯆꯦꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯒꯤ ꯄꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯊꯣꯛꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯔ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯐꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯏꯆꯦ ꯈꯔ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯣ ꯍꯦꯟꯖꯥꯅ ꯍꯩꯖꯤꯟꯕ ꯍꯩꯖꯤꯟꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯛ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪ ꯀꯥꯜꯂꯒ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯔꯁꯁꯦ ꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯁꯔꯁꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯦꯛ ꯄꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯞꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯍꯩ ꯊꯨꯅ ꯊꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤꯀꯣ ꯃꯥꯆꯧꯕꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯖꯔꯕꯅꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅꯁꯤꯀꯣ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯝꯇꯕꯨ ꯅꯣꯛꯀꯦ ꯏꯕꯥꯏ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯆꯥꯛ ꯉꯥꯛ ꯆꯥꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯦꯠꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯣ ꯏꯁ ꯈꯨꯅꯤꯡꯅ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯩꯕꯣ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯇꯤ ꯃꯊꯪ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯥꯅꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯉꯦꯕ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯁꯦ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕꯤꯔꯣ ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯕꯦꯁꯅꯥꯅ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯆꯠꯂꯣꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨ ꯏꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯍꯣ ꯈꯠꯅꯗꯦ ꯏꯁꯥꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦꯀꯣ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯃ ꯀꯥꯎꯋꯦ ꯑꯁ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯇꯥꯃꯣ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨꯕ
Office loidra. Chen number Torini, Nang Susatoi Torobanato. Hoi, Gary Naramini. Egas at Cresslaw. Gary som Talakte, Hoida. Mapam Supunba, Sibuna, Jaminas law. Si Hiraga, Koidana, Kagimba Gari Maning the Satunkat Cre. Kagimba Suno Petoranga, Gary do Statoraga Tokre. Makoina Jatribado, Laptana, Laiba, Tabasna, no hore. A civil quite Hobina Trane. Manida. Kanano mai Jaminari Banupasana. Mabanupa Gorizalane. Macho with a hunget, China the Bangam de. Tabasna Mu Hanjilaga, Hentobi with the jungle. Majobi. Hey ma, Taba, Kedore. A quite hoibi the bull, Canalo Balake. Carino, Mad office at Trabadine. Ho opiski mira di Kangdeba, Nupama Jaminaki. Ha, a simbra near Harish Bo. Hoi, ain't a sing no horribly. Nati Mabu Nupaga Coinable. Koibu Koina de pay Hari Bane Bema. Chahi so angang na tray. Magi Matau Sidane, Majo Bidine, Nupa Panga than a juk sabatare and a packet lamabani. Ibesana, you are Tanda, Tabasna, Kango no cre. As Majo Bisuyahe. I can't think about hospital jet get horribly. Horrent to be laga, I go son and dole cry biramugo, Chatluki. Ho, pare salo. Tabasna Satorak Laga, hospital jet cray. Asomdana Pramodini Mangolgi Sopada Matasana Mang the Famlagale. Mamang the Tari but table Matakudana, Calendar Ani Amasu, Paktok Lagalady. Paikoma Pimaro Shilaga, Tabaksat number Tori. Mama the Ying Laga. Kainu Ima, Kaidora Geba, Mangla Family de. Pramodini Kumde. Kaidora Gihabani. Hanamusukarim the Kumlakde. Paikoma Chansilaga, Mama Bumasano Lagakowi. Imo, Tabro, Kaidoragi. Pramodini Masado Gian La Padona. Ha, Kaidoreba. Hima, Chatladabra. Naside Koris the Tada Kawaka Kalarino. Pramodini, Hanakti Machanu Pada, Lutana Ying Lagahari. Ibungo, Nasidinang Iman Haribawase, Tada Patogan. Kaiwano Ima. Lo may worry the Harakan, Tanning. Pramodini Wado, Conjel Kalap Nangangle. Tanning the Bayaro in it. Nangiwa Libasakarino, Imada Sing Hayo. Jahi Matang Chada Basunate, Nayum Incolate Ribasunate, Kaino Nangwa Libase. Hazudu Wakal Jangdi, Egitava Kuchinsida. Tabang no Bayaba Natine, Hotna Bayaba Hotnari, Tung the Hotnaga Basumarina, Luhong Badine, Haying Hanurakan the home Bayaba Nate. Kona Kanarase, Maduyawado, I Tabak Oh, Pare. Iman Haibawasa Taning Drabanatro. Nasidagine, Imada Sukorano. Aine, Chakusari Dabani. Chara Hilaga, Swolaga Sibangai Haibudani. Asumna Yamna Warona Wangang Laga, Pramodini Manung Jankre. Karino Ima, Angamajai Dabda. Imo, As, Tang consider Kai Jagrino Bamo. Paikoma Sumama with him Lamdana, timing Parakdam, the Gi, Gary Todola Tokre. Kagembaga Hentoi Bigas Yoraktuna, Gary Park Torumle. Office room the Chunky Baga Kan Kanadana by Combus Changley. Mani Jangakbaga, Leram Liba Mayamdo, Pupu Hogane. Adoga Whispiri. No Matahara or Kumlubatode. Ma Chunky Baga, Hentoi Bisupal Krakola Changley. May I come in, sir? Yes, come in. Nasigi schedule. Ngaki Matunda, BIP clan, Maga, meeting lay. Aduloragana investor Kraga sponsorship Kipungani. Pung Ani Adidana donation jetpa. Adugang Sigidi Lore. Paikoma Torumba Tabaktung Hak Chapli Baga, Mangaklon Kalayingly. Nasike Numino. Nintokaba. Okay, Loyumbo Hek Lak Baga, Eginak Jangalo. Hentoi Murum Soli. Adum Jangak Tole Basida. Paikoma Suwari, Tahora Male, Kumley. Mina is a dog hide. Aside Chakatolem do Mahani. Hey, Payam Sazilakano. A Saubaloine put up a man among the Wangang Lakpada. Hentoi beating of Ting again Laga. I know gay hagrage. See Haram Laga pet Hadola Tokre. Paikombas or a Samam Hodoi. Heck Glakbaga me Kanabam Hobiri. A Quayman to Unmangaktanisi. Hentoi bis a pipi kamatori. Jolina Kaidora Gibema, Nang the Sok Solar Toridana.
ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯗꯨꯔꯕꯥꯁꯥ ꯁꯧꯔꯥ ꯃꯥꯟꯕ ꯀꯤꯡꯀꯣꯡꯁꯤꯅꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯕꯤꯔꯛꯏꯕ ꯍꯦꯟꯁꯨ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯦ ꯑꯑꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯡꯉꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯡꯉꯦꯅ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯐꯠ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒ ꯀꯩ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯖꯣꯂꯤꯅ ꯀꯥꯏ ꯃꯥꯡꯉꯨꯏꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯦꯝꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯀꯅꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯖꯣꯂꯤ ꯂꯛꯅꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯤꯆꯤ ꯈꯠꯆꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯦꯟꯇꯦꯅꯥ ꯋꯥꯡꯕ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯁꯤꯒꯅꯦꯜ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯐꯥꯏꯌꯦꯕ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ ꯅꯪꯃꯁꯨ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯀꯩ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩꯁꯤꯕꯣ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯔꯅꯅꯦ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯍꯧꯕꯩ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯏꯍꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯖꯣꯂꯤꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯄꯨꯛ ꯇꯞꯄ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯊꯣꯛꯏ ꯊꯦꯝꯅꯧꯀꯣ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯩ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯂꯟꯆ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ VIP ꯀ꯭ꯂꯥꯏꯟ ꯑꯗꯣ ꯎꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒ ꯁꯔꯁꯀ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯩ ꯋꯥꯔ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯚꯔꯤꯡ ꯄꯦꯀꯤꯡ ꯑꯝꯇ ꯁꯣꯏꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯦꯟꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯈꯔ ꯈꯨꯌꯧꯅꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦꯕ ꯏꯚꯥꯏ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ VIP ꯀ꯭ꯂꯥꯏꯟꯅꯤꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯔꯝꯅꯤ ꯋꯥꯀꯔꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯂꯔꯤꯁꯨ ꯋꯤꯛꯇꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯁꯔꯁꯅ ꯑꯌꯨꯛꯇꯩ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯐꯥꯎ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯁꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯡꯁꯤꯟꯕ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯗꯥꯁꯣ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯗꯨꯅ ꯁꯔꯁ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯗꯥꯁꯣ ꯂꯟꯆ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯐꯝꯃꯝꯕꯗꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒ ꯁꯔꯁꯀꯁꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯒ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯔꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯦꯕꯤꯟꯗ ꯆꯪꯗꯅ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯀꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎꯒꯤ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇ ꯍꯨꯝꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟꯔꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯎꯕꯗ ꯁꯔꯁꯀ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯁꯔꯁꯅ ꯀꯩ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯆꯧꯁꯤꯕꯣ ꯉꯥꯎꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯐꯝꯃꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯣꯞ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯀꯩ ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯤꯁꯤꯟꯐꯣꯕꯤꯌꯥꯒꯤ ꯁꯤꯝꯇꯣꯝꯁꯅꯤ ꯀꯩ ꯂꯩꯅꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯣꯏꯃꯦ ꯂꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯩ ꯂꯩꯅꯥꯅꯤ ꯂꯤꯁꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏꯁꯦ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯏꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯊꯥꯔꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯏꯍꯟꯅꯤꯛ ꯍꯅꯨꯈꯩ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯔꯤꯅꯦꯅ ꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅꯥꯏ ꯏꯕꯥꯏꯁꯥꯒ ꯗꯥꯆꯧꯒꯕꯨ ꯆꯍꯤ ꯐꯥꯅ ꯍꯟꯅꯈꯤꯗꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯐꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯁꯛꯀ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯣꯟꯗꯥ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯔꯁꯅ ꯏꯁ ꯆꯤꯔꯥꯏꯅꯗꯤ ꯂꯨꯈꯝ ꯌꯧꯅꯔꯁꯤꯗ ꯂꯤꯁꯤꯟꯐꯣꯕꯤꯌꯥ ꯅꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯅꯤꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯂꯣꯕꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯀꯣꯔꯤꯗꯣꯔ ꯔꯣꯝꯗ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯖꯣꯂꯤꯒ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯔꯨꯏ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯂ ꯆꯠꯂꯤ ꯀꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯥꯡꯂꯨꯕꯒ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯈꯥ ꯍꯟꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯁꯤꯟꯅꯩ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯁꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯛꯊꯤꯟ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯖꯤꯟꯅꯩ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯁꯦ ꯅꯪ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯦꯡꯀ꯭ꯌꯨ ꯇꯥꯃꯣ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯂꯟꯆ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯧ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯍꯧꯔꯁꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯂꯦꯞꯂ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯁꯥꯔ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯈꯪꯉꯥꯏ ꯈꯪꯖꯟ ꯍꯥꯎ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗ ꯀꯩ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯣ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤꯗ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯁꯤꯗ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯥꯗꯩꯁꯨ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯁꯥꯔ ꯇꯨ ꯑꯁꯤꯗꯩꯁꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯗꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯗ ꯊꯤꯟ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯖꯣꯂꯤꯒꯗꯣ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦꯕꯣ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯠ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯔꯣꯏ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯀꯦꯕꯤꯟ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯈꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯀꯦꯕꯤꯟ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯉꯛꯄꯒ ꯁꯧꯔꯤ ꯇꯧꯅ ꯆꯤꯌꯔꯗꯨꯗ ꯒꯤꯠ ꯐꯝꯊꯩ ꯈꯠꯂꯗꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯏꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯄꯪꯁꯥꯎꯗ ꯁꯥꯎꯒꯠꯆꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ
ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯀꯦꯕꯤꯟ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯥꯔ, ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯔ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ꯫ ꯁꯥꯔ, ꯌꯥꯝ ꯐꯤꯡꯅ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯋꯔꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯐꯠ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯏ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫